Fàilte gu ar seirbheis. Thig a-steach an t-seachdain cheana, mar a thuirt an fàidh Ieremiah, tha an samhradh thairis, ach chan eil sinn air ar saoradh. Tha sinn a' dol a chluinntinn measgachadh den 117mh Salm thairis air a' cheud agus an 50mh Salm thairis air a' cheud. O thugaibh moladh mòr do Dhia, gach fine a th' ann fa leth. Seadh, molaibh Dia gu fonnmhor àrd, gach uile shluagh air bith. Oir 's mòr a chuimhn' is tròcaireach a dheònaich e dhuinn fhèin. Tha fìrinn Dè sìor-mhaireannach, molaibh Iehòbhah treun. Molaibhse Dia na theampall naomh, molaibhse Dia gu mòr. In speuraibh àrd a chumhachd fòs, molaibh e mar is còir. Airson a ghnìomharan ro threun, molaibhse Dia 's gach àit, a rèir a mhòrachd molaibh e, 's a ghlòir a tha ro àrd, le guth na trompaid mar an ceud, molaibhse Dia gu binn, air clàrsaich seinnibh moladh dha, is air an t-saltair ghrinn. Molaibh Iehòbhah treun. Le tiompan thugaibh moladh dha, san dannsachadh mar an ceud, le òrgan togaibh suas a chliù 's le inneal ciùil nan ceud, air ciombalaibh tha a labhar binn, molaibhse Dia gun tàmh. Molaibhse Dia air ciombalaibh, nì tuiream is fuaim ro àrd, gach uile dhùil sam bith tha beò, gam bheil an deò nan crèidh. Àrd-mholadh iadsan Dia gu mòr, molaibh Iehòbhah treun. O thugaibh moladh mòr do Dhia, gach fine a th' ann fa leth. Seadh, molaibh Dia gu fonnmhor àrd, gach uile shluagh air bith. Oir 's mòr a chuimhn' is tròcaireach a dheònaich e dhuinn fhèin. Tha fìrinn Dè sìor-mhaireannach, molaibh Iehòbhah treun. Molaibhse Dia na theampall naomh, molaibhse Dia gu mòr, an speuraibh àrd a chumhachd fòs, molaibh e mar is còir, son a ghnìomharan ro threun, molaibhse Dia 's gach àit, a rèir a mhòrachd molaibh e, 's a ghlòir a tha ro àrd. Le guth na trompaid mar an ceud, molaibhse Dia gu binn. Air clàrsaich seinnibh A h-uile dùil sam bith tha beò, gam fèill an ceann an crèadh. Àrd-mholadh iadsan Dia gu mòr, moladh Iehòbhah cruinn, moladh Iehòbhah cruinn. Na guthan binn aig Art MacCarmaig agus cliar a' moladh Iehòbhah. Aithnichidh duine sam bith òg a tha a' coimhead seo gun deach na dealbhan a thogail air an Express Seumasach air an t-slighe gu Hogwarts Academy. Nise, cluinnidh sinn facal na fìrinn anns an litir a chum na h-Eabhraidhich a leughadh aig an 13mh caibideil. Cluinneamaid facal an Tighearna. Fanaidh gràdh bràthaireil agaibh. Na dearmadaibh aoigheachd a thoirt do choigrich, oir leis seo thug dream àraidh aoigheachd do ainglibh gun fhios daibh. Bithibh cuimhneachail orrasan a tha ceangailte, mar gum biodh sibh ceangailte maille riutha, agus air an dream a tha a' fulang an-shocair, mar mhuinntir a tha sibh fhèin mar an ceudna anns a' cholainn. Tha am pòsadh urramach anns na h-uile, agus an leabaidh neo-shalach, ach air luchd-strìopachais agus adhaltranais bheir Dia breith. Bithibh ur caitheamh-beatha gun sannt, agus bithibh toilichte leis na nithean a tha làthair agaibh, oir thuirt e, Chan fhàg agus cha trèig mi am feast thu. Ionnas gum faod sinn a ràdh gu dàna, Is e an Tighearna mo chuideachaidh, agus chan eagal leam aon nì a dh'fhaodas duine a dhèanamh orm. Bithibh cuimhneachail air bhur cinn-iùil, a labhair ribh facal Dè. Leanaibh an creideamh-san, a' beachdachadh air crìch an caithimh-beatha, Ìosa Crìosd, an-dè agus an-diugh agus gu sìorraidh an tì ceudna. Na bithibh air bhur giùlain mun cuairt le teagasgaibh eagsubhail coimheach. Oir is math an nì an cridhe a bhith air a dhaingneachadh le gràs, chan ann le biadhaibh, nithean nach tug tairbhe don dream a ghnàthaich iad. Tha altair againne de nach eil còir acasan a bheag ithe, a tha a' dèanamh seirbheis don fhàileadh. Oir tha cuirp nan ainmhidhean sin aig am bheil am fuil air a toirt a-steach airson peacaidh don ionad naomh leis an àrd-shagart air an losgadh an leth-muigh den champ. Uime sin, chum gun dèanadh Ìosa an sluagh a naomhachadh le fhuil fhèin, dh'fhuiling e mar an ceudna an taobh a-muigh den gheata. Air an adhbhar sin, rachamaid a-mach da ionnsaigh-san an taobh a-muigh den champ, a' giùlain a mhaslaidh-san. Oir an seo chan eil againn baile a mhaireas, ach tha sinn ag iarraidh aon a tha ri teachd. Uime sin, tríd-san thugamaid suas ìobairt buidheachais do Dhia a ghnàth, 's e sin toradh ar bilean, a' toirt molaidh da ainm. Ach na dìochuimhnichibh math a dhèanamh agus co-roinn a thoirt dhuibh, oir tha an leithid sin a dh'ìobairtibh taitneach do Dhia. Bithibh umhail do ur cinn-iùil agus thugaibh gèill daibh, oir tha iad ri faire air bhur n-anamaibh, mar mhuinntir don èiginn cunntas a thoirt uatha, chum gun dèan iad e le gàirdeachas, agus chan ann le doilgheas, oir tha seo neo-thairbheach dhuibhse. Dèanaibh ùrnaigh air ar son-ne, oir is dòigh leinn gu bheil deagh chogais againn, air dhuinn a bhith toileach ar beatha a chaitheamh gu cùidh anns na h-uile nithibh, ach is mòid a ghuidheam oirbh seo a dhèanamh, chum gur luathaiche a dh'aisghair mise dhuibh. A-nis gun dèanadh Dia na sìthe, a thug air ais o na marbhaibh ar Tighearna Ìosa, àrd-bhuachaill nan caorach, tre fhuil a' choicheangail shìorraidh, sibhse coileanta anns gach uile dheagh obair, chum sibh a dhèanamh a thoil-san, ag obrachadh annaibh an nì a tha taitneach na làthair-san tre Ìosa Crìosd, dhàsan gu robh glòir gu saoghal nan saoghal. Amen. Agus guidheam oirbh, a bhràithrean, sibh a ghiùlain facal na h-earalach, oir sgrìobh mi gu h-aithghearr do ur n-ionnsaigh. Biodh fios agaibh gun do chuireadh ar bràthair Timòteus air a chomas maille ris-san, ma thig e gu h-aithghearr, chì mi sibh. Cuiribh fàilte orrasan uile a tha nan ceann-iùil dhuibh, agus air na naoimh uile. Tha muinntir na h-Eadailt a' cur fàilte oirbh. Gràs gu robh maille ribh uile. Amen. 'S e seo facal an Tighearna. Taing gu robh do Dhia. Chuala sinn comhairle an t-Salmaidh ma-thà, molaibh Iehòbhah, molaibh an Tighearna. Dè ma-thà a th' ann am moladh? Uill, 's e moladh a bhith a' toirt urram dha cuideigin, a bhith a' toirt cliù dhaibh, a bhith a' toirt teisteanas mu mhaitheas dhaoine. Bha cleachdadh ann uaireigin nuair a bhiodh daoine a' falbh, bhiodh iad a' faighinn rud ris a chanadh iad character reference, agus bha an tè a bha seo, agus bha i a' fàgail na h-eileanan, chan eil fhios agam an ann air an t-Sìlean no air Loch Seaforth, ach bha i a' fàgail na h-eileanan a dhol a mhuinntearas, agus bha i air teisteanas no character reference fhaighinn bhon a' mhinistear, agus bha i anns a' Chuan Sgìth air an t-soitheach a' coimhead seo agus chan do dh'fhalbh e a-mach às an làmhan aice leis a' ghaoth dhan a' bhus agus chaill i e. Agus nuair a ràinig i an àite far an robh i a' dol a dh'obair, dh'fhaighnich iad dhi an robh reference aice, agus cha robh tòrr Beurla aice ach thuirt i gun do chaill i a character anns a' Chuan Sgìth. Agus bha sin gu math duilich dhan a' bhoireannach bochd, oir 's e sin an aon teisteanas a bha a' nochdadh gun robh i onarach agus gum faodadh iad earbsa a chur innte airson a bhith ag obair còmhla riutha. Ach co-dhiù, 's iongantach mar a fhuair i an obair, cha do thill i air ais co-dhiù, mar a chuala mi fhìn an sgeulachd. Ach ma tha sinn a' toirt teisteanas seachad, no character seachad mu dheidhinn daoine, tha sinn airson innse dhaibh gu bheil sinn a' cur ar n-earbsa ann, gu bheil sinn cinnteach annta-san agus gu bheil iad math, gu bheil feum annta. A thaobh ma-thà a bhith a' moladh Dia, carson ma-thà a tha sinn gu bhith a' dèanamh seo? Uill, nach biodh e iomchaidh gu leòr a bhith a' moladh rud sam bith air a bheil sinn taingeil, air a bheil sinn a' cur feum, air a bheil sinn a' faighinn tlachd. Bidh sinn a' bualadh nam maise airson daoine a tha a' seinn aig consairtean no daoine a tha uabhasach ealanta le ceòl. Bidh sinn a' bualadh nam maise aig geamannan spòrs mar Wimbledon, tha cuimhne agam, bhiodh daoine a' bualadh nam maise aig Wimbledon, agus cuideachd ma bha iad airson càineadh a dhèanamh air duine, bha iad a' bualadh nam maise aca ann an dòigh a bha slaodach. Agus bha sin mar duine mar Sabhal Ilie Nastase agus Iain McEnroe nuair a bha iad a' cluich, nuair a bha iad crost, bhiodh an sluagh aig Wimbledon, bhiodh iad a' toirt dhaibh slow hand clap a' dol. Ach ma tha sinn toilichte le duine, tha sinn a' bualadh nam maise ann an dòigh luath, a' dèanamh fuaim mhòr, agus chunnaic sinn daoine a' dèanamh seo airson Seirbheis Nàiseanta na Slàinte thairis air an t-samhradh leis a' choronavirus. Dìreach airson a bhith a' toirt taing dhaibh, a' toirt moladh, a' toirt urram dhaibh airson na bha iad air dèanamh. Agus tha sinn a' moladh rudan a tha math, tha sinn a' moladh rudan a tha ceart, tha sinn a' moladh Dia seach gu bheil e naomh, tha sinn ga mholadh seach gur e ar n-Athair a th' ann, agus tha sinn gu bhith ga mholadh le ar bilean, le ar bodhaig. Tha sinn ga mholadh seach gu bheil sinn taingeil. Agus cuideachd tha sinn ga mholadh le ar n-anam. Tha Dia math. Nis, chan eil a h-uile duine ag aontachadh ri sin. Tha feadhainn ag ràdh gu bheil Dia borb oir tha e a' peanasachadh daoine le ifrinn agus gu bheil e a' cur daoine a dh'ifrinn, agus gun cothrom aca a bhith a' tighinn gu creideamh. Nis, chan eil Dia ag ràdh gun tèid duine gu ifrinn gun cothrom a bhith a' tighinn gu creideamh. Tha Dia math agus tha fios againn, tha an t-Salm ag ràdh nach dèan an Dia anns na nèamhan an nì a tha ceart, agus mar sin tha a h-uile càil tha Dia a' dèanamh, tha e ceart agus tha e cothromach, agus mar sin tha na mhiann Dia gu bheil e math, agus tha a h-uile càil mu dheidhinn Dia math. Nis, cha bhiodh sinn a' moladh rudan a bha dona, ged a tha sinn a-nis a' faicinn rudan nach eil fallain air am moladh an-diugh, agus sin ri linn 's gu bheil daoine air cur cùl ris a' Bhìoball, chan eil iad a' leughadh a' Bhìobaill airson a bhith a' faicinn dè tha Dia ag iarraidh oirnn a bhith a' dèanamh, dè seòrsa beatha tha e ag iarraidh oirnn a bhith a' cumail agus a leantainn, agus mar sin bidh sinn mar a bha iad ann an Là nam Britheamhan, nuair a bha a h-uile duine an nì a bha iad fhèin a' faicinn ceart nan sùilean fhèin. Ach tha Dia fhèin ceart agus tha na laghan aige ceart, tha na molaidhean aige ceart, agus feumaidh sinn eòlas a chur air na molaidhean sin, feumaidh sinn eòlas a chur air na molaidhean sin le bhith a' leughadh acasan, a bhith a' tuigsinn dè tha sin a' ciallachadh. Nis, uaireannan tha iad gu math soilleir, uaireannan tha iad furasta gu leòr dhuinn a bhith a' faicinn dè tha facal Dhè ag iarraidh oirnn a dhèanamh. Ach aig amannan eile feumaidh sinn a bhith a' dèanamh beagan a bharrachd cladhaidh, feumaidh sinn a bhith a' dol sìos nas domhainn, agus feumaidh sinn 's mathaid a bhith a' faighinn mìneachadh bho eòlaichean air a' Bhìoball, bho eòlaichean air sociology an t-Seann Tiomnaidh 's an Tiomnaidh Nuaidh, no sociology an dualchas às an robh, gun robh Pòl a' sgrìobhadh, no gun robh Jeremiah, no Isaiah, no fàidh às an Seann Tiomnadh a' sgrìobhadh. Ach mar as trice, tha rudan gu math sìmplidh, tha e a' sealltainn dè tha ceart agus dè tha ceàrr, agus 's e Dia a tha a' dèanamh breithneachadh mu rudeigin ceart no mu rudeigin ceàrr. Chan eil sinn ag ràdh bidh bhòt againn air agus ma tha bhòt a' dol airson aon rud, 's e sin an rud a tha ceart agus 's e sin rud eile a tha ceàrr. Sin an seòrsa society a th' againn an-diugh, ach chan e sin an society a tha Dia airson cruthachadh idir. Tha Dia ag iarraidh society a chruthachadh a bheireas urram dhàsan agus a dh'aithnicheas gu bheil e ceart. Agus tha Dia naomh. Nis, dè tha naomh a' ciallachadh? Uill, tha naomh a' ciallachadh gu bheil e eadar-dhealaichte. Tha rudan a bha naomh, bha iad air an cur air leth, bidh sinn a' coisrigeadh rudan airson obair Dhè, bidh sinn a' coisrigeadh daoine, bidh sinn a' coisrigeadh togalaichean, bidh sinn a' coisrigeadh soithichean cuideachd airson obair Dhè. Agus nuair a tha sinn a' coisrigeadh daoine no rudan airson obair Dhè, tha sinn ag ràdh gu bheil iad air an cur air leth, gu bheil na rudan sin air an cur air leth airson Dia agus gu bheil iad naomh, dìreach mar a tha Dia naomh, oir tha Dia air leth bhuainne. Nis, chan eil e furasta dhuinne a bhith a' faighinn breithneachadh air cò th' ann an Dia, cò ris a tha e coltach, ach dìreach le bhith a' faicinn an fhìrinn mar a sgrìobh e a' Bhìoball dhuinn, mar a chaidh am Bìoball fhàgail againn agus na teagasgan a tha e a' toirt dhuinn ann a shin. Ach tha Dia naomh agus tha sin a' ciallachadh gu bheil e ann an seagh co-dhiù eadar-dhealaichte bhuainne. Agus 's e Dia ar n-Athair. Nis, a h-uile duine a' moladh an Athar. Chan eil fhios agam dè an aois a tha balaich bheaga agus nigheanan bheaga a' ruighinn nuair a tha iad ag aithneachadh nach e superhero a th' anns an athair aca, agus nach urrainn dhan athair aca a h-uile càil a-riamh, agus am màthair cuideachd, a h-uile càil a-riamh a dhèanamh. Ach tha mar sin airson gum bi clann a' faighinn foghlam bho na pàrantan aca, a' faighinn tlachd ann a bhith a' faighinn moladh bho na pàrantan aca, agus earrail agus treòrachadh bho na pàrantan aca. Agus tha còir againn a bhith leis an aon gràdh agus adhradh agus hero worship a th' aig clann bheag airson an athar. Tha còir aig an aon urram a bhith againne airson Dia ar n-Athair. Bidh sinn a' dèanamh adhradh seach gu bheil sinn taingeil, agus ma tha sinn taingeil airson rud, tha e furasta gu leòr a bhith a' nochdadh do dhaoine gu bheil sinn taingeil air a shon, a' nochdadh do dhaoine gu bheil sinn ga mholadh. Tha amannan ann gun teagamh nuair a bhios sinn ag ràdh gu bheil sinn taingeil airson rudan agus a' toirt taing do dhaoine ged nach eil an gist fhèin gu feum dhuinn no nach eil sinn a' cur mòran meas às an gist, ach bidh sinn a' toirt taing dha na daoine airson an oidhirp a rinn iad, agus tha sin ceart gu leòr, ach chan eil e cho furasta a bhith a' faireachdainn an taing a tha sin agus an urram a tha sin, mura h-eil thu a' cur feum air an rud no a' faicinn feum no meas às an rud a tha thu faighinn. Agus tha sinn a' toirt moladh do Dhia seach gu bheil an anam againn airson a bhith ceangailte ri Dia. Nise, tha sinn air ar cruthachadh ann an ìomhaigh Dhè, agus tha iomadach feallsanach creideimh air a bhith beachdachadh mu dheidhinn imago Dei, ìomhaigh Dhè anns an duine. Dè tha air fhàgail dheth, a bheil càil idir air fhàgail dheth, nach e a bhriseadh gu lèir agus a thoirt às. Agus chan urrainn do dhuine sam bith a bhith cinnteach mu dheidhinn sin, ach saoilidh mi gu bheil air a nochdadh dhuinn ge bith càit an tèid thu gu bheil daoine a' cur earbsa ann an diathan air choreigin. Tha daoine air an cruthachadh airson a bhith ag adhradh, agus tha sin ri linn gu bheil rud air choreigin anns an eanchainn againn ag ràdh, tha Dia ann a shin, feumaidh mise ceangal a dhèanamh ris an Dia sin, agus mar sin tha e a' tighinn gu nàdarrach dhuinn a bhith a' toirt moladh dhan an Dia seo. Ciamar ma-thà a bhios sinn a' moladh? Anns an t-Seann Tiomnadh thuirt iad gur e Iehòbhah Nissi, Iehòbhah am bratach againn, agus bidh sinn a' togail ar gàirdeanan le bratach, agus bidh na gàirdeanan àrda. Ann an leabhar Exodus, nuair a bha na h-Israelich a' cogadh an aghaidh na h-Amalecaitich, fhad 's a bha Maois a' cumail na làmhan aige an àirde mar sin, bha iad a' buannachadh, ach anns a' bhad a thug e na làmhan sìos, leig e na làmhan sìos, thòisich na h-Amalecaitich a' buannachadh, agus mar sin, fhad 's a chùm Maois na làmhan suas, bha iad a' buannachadh. Agus 's mathaid gun robh còir aig Stevie Clarke, manaidsear na h-Alba, sin fheuchainn, 's iad a' cluich ball-coise an aghaidh Israel, dìreach air an deireadh-sheachdain an seo, 's cha robh iad uabhasach math, 's mathaid gun robh sin air an diofar a dhèanamh. Ach ma tha thu a' dèanamh rud mar sin, tha oidhirp ri dhèanamh. Chan urrainn dhut a bhith a' cur do làmhan suas gun oidhirp a dhèanamh agus gun a bhith a' toirt aire daoine ort fhèin cuideachd. Anns an arm, bhiodh oifigearan, bhiodh iad a' toirt salute seachad, bhiodh iad a' dèanamh salute mar sin, agus bha thu a' salutadh duine a bha nas àirde na thu, aig an robh ìre nas àirde na thu, agus an toiseach bha sin a' nochdadh nach robh càil mar sgian no gunna anns an làmh agad. Bha an làmh fosgailte, sealltainn nach robh thu a' dol a dhèanamh cron air duine, bha thu a' dèanamh salute mar sin agus anns na dùthchannan, anns an Ear Mheadhan, san Ear Fhaisg, bhiodh iad a' dèanamh rud mar sin leis an làmh agus a' sealltainn nach robh càil anns na làmhan aca. Sin an prionnsabal a bh' ann. Ach bhiodh iad a' dèanamh sin airson moladh agus urram a thoirt dha daoine agus chì thu ann am feadhainn de na military parades a tha sin, bidh aon saighdear agus tha e mar sin airson fad na h-ùine, 's mathaid uair a thìde, agus tha e gu math duilich sin a dhèanamh, agus a' smaoineachadh air Maois a' cumail na làmhan àrd agus chùm iad na làmhan aige fhèin, thug iad tac dha. Saoil thu gum biodh feum aig an t-saighdear bochd air beagan tac airson na làmhan aige cuideachd? Ach bidh sinn a' dèanamh moladh ann an dòighean follaiseach agus tha am moladh sin a' nochdadh dha càch gu bheil sinn a' moladh cuideachd. Bidh sinn cuideachd a-nis a' moladh le ar bilean agus tha siud air ainmeachadh anns an leughadh a bh' againn ann an Leabhar nan Eabhraidheach, a bhith a' toirt ar bilean, a bhith a' cleachdadh toradh ar bilean airson a bhith a' moladh Dia. Agus bidh sinn a' cleachdadh toradh ar bilean ann am facail, bidh sinn ag ràdh facail agus bidh searmoin ann, bidh facail ann an searmoin, bidh facail ann an ùrnaigh, bidh sinn a' cleachdadh toradh ar bilean ann a bhith a' seinn, agus tha iomadach òran air a chruthachadh a bhith a' toirt moladh dha daoine, dha dùthaich, dha faireachdainn, dha iomadach rud, dìreach rudan a tha math agus bidh sinn a' dèanamh sin agus tha sin a-rithist a' tighinn gu nàdarrach gu mac an duine a bhith a' seinn, a' cleachdadh òrain airson cliù a thoirt dha daoine. Bidh sinn ag èigheachd agus ag èigheachd a-mach agus bha iomadach duine ag èigheachd às an fhìrinn mu dheidhinn rudan a thachair agus às an seann saoghal Greugach, bha Archimedes, nuair a dh'obraich e a-mach ciamar a b' urrainn dha a bhith tomhas volume dha rudan nach robh ann an cruth coned, leum e a-mach às a' bhàta agus ag èigheachd Eureka, agus "I have found it, Eureka, tha mi air a lorg," agus bha sin ag innse dhan a h-uile duine gun robh e air rud air choreigin iongantach a dhèanamh no a lorg. Agus bha e cho toilichte gun robh e air sin a dhèanamh, agus bhiodh tòrr dha na rudan sin duilich dha daoine obrachadh a-mach. Tha e furasta gu leòr dhuinne, ach fiù 's dh'fheumadh cuid air choreigin cuibhle a chur air dòigh an toiseach. Chan eil fhios agam dè bha iad a' cleachdadh roimhe sin, ach tha tòrr dha na rudan sin againn an-diugh, ach chan e an ionchainn againne ga dhèanamh ach rinn càch e. Ach bidh sinn ag èigheachd airson moladh a thoirt dha daoine agus airson mothachadh a thoirt dha rudan a tha math. Bidh daoine a' cleachdadh teangain ann am feadhainn de h-eaglaisean cuideachd agus tha còir aig, ma tha teangain ann, tha còir aig mìneachadh a bhith na chois agus saoilidh mi gum biodh sin rudeigin connspaideach ann am feadhainn de dh'àitean ach ann an àitean eile, tha e gu math nàdarrach a bhith a' dèanamh sin. Agus a bharrachd air a bhith a' cleachdadh ar guthan no ar bilean no toradh ar bilean, tha sinn a' cleachdadh ar bodhaig airson a bhith a' moladh Dia. Nise, chan eil e na chleachdadh air a' Ghàidhealtachd no fiù 's ann an Alba a bhith a' cleachdadh dannsa airson a bhith a' moladh Dia. Ach ann an Afraga, tha e gu math cumanta, bidh daoine a' tighinn sìos na h-eaglaisean, bidh na truinnsearan aca leis an aran 's a h-uile càil eile, is bidh iad a' dannsa sìos agus tha iad làn beatha agus tha iad cho beò leis an dannsa sin agus tha cuideachd le dannsa feumaidh 's mathaid mìneachadh a bhith ann. Tha cuimhn' agam bha meme a' dol uaireigin agus bha meme sin ag ràdh, chan eil mi a' dol a fhreagairt ceist sam bith aig duine ach le interpretive dance. Nise, chuireadh sin às a chiall duine sam bith nam biodh tu a' faighneachd ceist dha duine, dè an t-ainm a th' ort, is gun tòisich iad a' dannsa airson innse dhut. Ach tha sin a' dèanamh fanaid no magadh air a' chùis, oir tha daoine ann agus nuair a nì iad danns, tha e dìreach cho brèagha agus cho àlainn nuair a chì thu sin. Agus tha iomadach dòigh ann a bhith a' dannsa, tha an dannsa Gàidhealach a th' againn fhìn agus chì thu cho math 's a tha daoine, cho làidir 's a tha iad, cho fit 's a tha iad agus cho math 's a tha iad air cumail ris a' cheòl agus tha ballet agus rudan mar sin ann, agus tha tòrr dannsan ùr, tha dannsa sràide ann a-nis cuideachd agus tha daoine uabhasach math air na dannsan a tha sin. Agus càil sam bith mar sin, nuair a ruigeas e ìre a tha iongantach math, 's urrainn dhut a bhith ga chleachdadh airson a bhith a' moladh duine, no a' toirt moladh do dhuine. Agus bhiodh daoine beartach, 's e philanthropists a bh' annta, agus bhiodh iadsan a' moladh Dia leis an airgead aca. Bha iad ga fhaicinn mar nì cudromach a bhith a' cleachdadh an airgead aca airson a bhith a' dèanamh feum anns an t-saoghal. Bhiodh iad a' cleachdadh an airgead aca agus thogadh iad sgoiltean, thogadh iad leabharlann, thogadh iad ospadail agus bhiodh iad a' cleachdadh an airgead aca airson sin a dhèanamh. Agus tha mi a' creids' an dòigh as cudromaiche buileach a bhith a' toirt moladh do Dhia no do Chrìosd ann a bhith a' feuchainn ri bhith coltach ris, tha iad ag ràdh nam Beurla gur e imitation the sincerest form of flattery, agus ma tha sinn a' feuchainn ri bhith coltach ri Crìosd, a' dèanamh rudan a thuirt e, na rudan a rinn e, agus a bhith neo-chronail mar a mhol e dhuinn a bhith, saoilidh mi gur e moladh mòr dha-rìribh a tha sin, agus canaidh iomadach duine riut gum b' fheàrr leotha a bhith a' faicinn Crìosdaidh na bhith a' cluinntinn Crìosdaidh, agus feumaidh mi fhìn gum b' fheàrr leam fhìn a bhith a' faicinn Crìosdaidh na bhith a' cluinntinn Crìosdaidh cuideachd, ged a tha gu leòr daoine, feumaidh iad a bhith ag èisteachd riumsa agus gam chluinntinn. Ach mura h-eil do bheatha ceangal an-àirde ris na briathran agad, chan eil feum sam bith anns na briathran a tha sin. Dè am buaidh a-nis ma-thà a bhios aig a bhith a' moladh oirnn air a' bheatha againn fhìn, ma tha sinn a' moladh Dia, dè am buaidh a th' aige sin air na beathannan againn? Tha còir aige sin a bhith a' toirt oirnn a bhith a' faireachdainn nas fheàrr, tha còir aige a bhith a' toirt oirnn a bhith nar daoine nas fheàrr. Nise, bha feallsanach Frangach, Auguste Comte, agus 's e esan a chruthaich am facal altruism, altruisme a bh' aige ann am Fraingis, agus bha e airson a bhith an aghaidh egoism no egoism, agus tha ego a' ciallachadh mise no I, agus bha altruism a' ciallachadh altri, daoine eile, agus, no cuideigin eile. Agus bha sin ag obair ri linn 's gun robh, an àite a bhith a' smaoineachadh oirnn fhèin, bha sinn a' smaoineachadh air daoine eile, agus 's e altruism a bhith a' dèanamh rud airson daoine eile, gun a bhith a' coimhead airson duais sam bith no tuarastal sam bith ri linn gu bheil thu a' dèanamh seo. Agus innsidh a h-uile saidhceòlaiche dhut gu bheil altruism math dha daoine. Tha e math dha d' anam, tha e math dha na h-eanchainn agad, tha thu a' faireachdainn tòrr nas fheàrr ma nì thu rud air choreigin airson daoine eile. Ach chan eil na rudan sin ag obair mura h-eil thu a' creidsinn anns an rud a tha thu a' dèanamh. 'S ann ma tha thu ga dhèanamh seach gun tug duineigin ort a dhèanamh, mar dithis bhalach an t-Sàbaid anns an raon-cluich agus thig an tidsear, canaidh an tidsear riutha, feumaidh tu ràdh gu bheil thu duilich ri chèile agus canaidh iad gu bheil iad duilich agus tha iad a' buailtinn air làimh a chèile agus anns a' bhad an tidsear a-mach, tha iad a' tòiseachadh an t-Sàbaid a-rithist, oir cha robh iad a' ceannach a-steach dhan an rud a bha iad a' dèanamh. Agus an aon rud ma tha thu aig concert far a bheil thu ag èisteachd ri daoine a tha a' cluich, ma tha iad bochd, mura h-eil mòran feum annta, chan eil thu a' toirt mòran cliù dhaibh, cha bhi thu a' bualadh na boisean airson ro fhada. Nì thu oidhirp dìreach airson a bhith modhail, agus uaireannan bidh thu a' faireachdainn gu math fuadain seach gu bheil thu a' dèanamh seo. Ach nuair a tha na cluicheadairean math, nuair a 's e sàr-chluicheadairean a th' ann, daoine a tha ealanta dha-rìribh, chan eil duilgheadas sam bith agad a bhith a' toirt moladh dhaibh agus a bhith a' bualadh na boisean agad agus a' toirt dhaibh ovation ma tha iad airidh air sin. Agus 's ann mar sin a tha creideamh. 'S ann ma tha creideamh agad, tha e furasta gu leòr a bhith a' moladh Dia, tha e furasta gu leòr a bhith ag ràdh gu bheil Dia math, gu bheil e ceart, gu bheil a h-uile càil a tha e a' dèanamh, a' dèanamh feum agus chan eil duilgheadas sam bith againn a bhith a' toirt moladh dha, ach mar a tha an creideamh againn, 's mathaid gu bheil eòlas eanchainn againn gu bheil na rudan a tha e a' moladh math, ach chan eil an eòlas againn a chuidicheas leinn a bhith ag ràdh gu bheil Dia math agus a bhith ga ràdh bhon a' chridhe againn. Mar sin, air aon làimh, tha sinn ag ràdh feumaidh mi creidsinn, agus air an làimh eile, tha e ag ràdh chan urrainn mi creidsinn mura toir Dia dhomh a bhith a' creidsinn. Agus ciamar ma tha sinn a' dol a dhèiligeadh ris an dà shuidhe sin? Uill, tha e a' toirt an dà làmh ri chèile mar sin ann an ùrnaigh, agus tha thu ag ùrnaigh ri Dia, ach an toir esan dhut fuasgladh air a' chùis a tha seo, agus gum bi e comasach dhut a bhith a' toirt dha moladh agus urram, chan ann le d' eanchainn ach le do chridhe. Ann an ainm an Athar, a' Mhac agus an Spioraid Naoimh. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè na tròcair, tha sinn a' toirt moladh dhut airson do mhaitheas dhuinn, tha sinn a' toirt moladh dhut airson gun do chruthaich thusa sinn, agus tha sinn a' toirt moladh dhut airson gu bheil thu a' coimhead às ar dèidh, gu bheil thu ann am freastal a' toirt dhuinn na tha a dhìth oirnn agus a' toirt oirnne a bhith dìcheallach ann a bhith a' riarachadh na th' againne le càch. Tha sinn gad mholadh, a Dhè, airson cho ceart agus cho cothromach agus cho foighidneach a tha thu do ar taobh-ne, agus tha sinn ag aideachadh ar peacaidhean, tha sinn ag aideachadh gu bheil sinn a' teachd geàrr air iomadach rud leis na caitheamhan-beatha againn. Tha sinn a' dìochuimhneachadh a bhith a' toirt moladh dhut, tha sinn a' dìochuimhneachadh a bhith a' craobh-sgaoileadh an t-soisgeil, agus tha sinn a' dìochuimhneachadh a bhith còir agus coibhneil do chàch. Tha sinn a' toirt dhut taing, a Dhè, gu bheil creideamh againn, tha sinn a' toirt dhut taing gu bheil dùthaich rudeigin saor againn, far nach eil sinn a' faicinn cogadh, tha sinn a' toirt taing dhut gu bheil Seirbheis Nàiseanta na Slàinte againn, gu h-àraid aig àm mar seo. Agus tha sinn a' guidhe, a Dhè, gun robh thu a' coimhead às ar dèidh, agus gu h-àraid guidhidh sinn airson na sgoilearan a chaidh air ais dhan an sgoil bho chionn dhà no thrì sheachdainean, agus tha sinn a' guidhe airson na h-oileanaich a tha a' tòiseachadh a' dol air ais dha na h-oilthighean, agus feadhainn aca a bhios ann an cunnart, cunnart an slàinte agus cunnart am beatha bhon an galar uabhasach a tha seo. Guidhidh sinn, a Dhè, gun robh faisg air an fheadhainn sin aig a bheil tinneas inntinn agus tinneas bodhaig, agus gum bi sinne cinnteach gu bheil thusa a' riaghladh agus gu bheil a h-uile càil a tha a' tachairt a rèir do thoil-sa. Cuidich leinn a bhith a' toirt moladh dhut airson gach nì a th' againn agus gach nì ris a bheil dùil againn, agus gu h-àraid airson an dòchas mhaith tro ghràs a th' againn anns an Tighearna Ìosa Crìosd, chan ann a-mhàin airson tìm ach cuideachd airson sìorraidheachd. Ann an ainm an Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. Nise, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille ribh uile, o seo a-mach agus gu sìorraidh. Agus tha sinn a-nis a' dol a chrìochnachadh le bhith ag èisteachd ri Porty Marston, seinneadair às an t-seann nòs, a' seinn an t-seann laoidh, Làmh a' Bhuachaill. Siud an làmh air a seinn mi, làmh coibhneil mo ghaoil, làmh a' bhuachaill nach fhaicear, 's e faisg orm gach taobh. O làmh a bha riamh rium, nì thu sìos leam don ghleann, nuair am feasgar a' ciaradh agus sìorraidheachd teann. 'S e do neart-sa thug buaidh air bàs is uaigh dha do chloinn. O na fàg mi gus am faic mi solas làidir an taobh thall. Sìob na deòir bho mo shùilean, cuir an crùn air mo cheann, cuir an trusgan, cuir an àithne orm, cha bhi nàire orm dhol ann. Thusa a shaoileas o dhachaigh, falbh air astar leat fhèin, iarr an làmh seo bhith dlùth dhut, chum gach dùthaich fon ghrèin.